ขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์ณบัดนี้สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดผมติดตามโครงการ Forestias มาเพราะว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจถ้าทำสำเร็จนี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหญ่ของประเทศไทยในแง่ของการที่สร้างโครงการที่ผู้อยู่อาศัยหลายๆรุ่นมาอยู่ด้วยกันด้วยความสุขอยู่กลางเมืองมีป่าจะดีแค่ไหนครับถ้าวันที่คุณอายุวัยสัก50บวกแล้วเนี่ยคุณก็ยังสามารถจะวางแผนชีวิตระยะยาวได้คือออกแบบอนาคตของตัวเองเติมเต็มอิ่มเอิบไปตลอดชีวิตได้เนี่ยมันคือยังไงมีคนบอกผมครับว่าความฝันเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วบางคนบอกว่ามันอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้นเพราะว่าบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดชื่อย่อว่า MQDC นี่ซึ่งเป็นหนึ่งใน developer ชั้นนำของไทยลุกขึ้นมาพัฒนาโครงการใหญ่โครงการแลนด์มาร์คเลยครับชื่อ The Aspen Tree ซึ่งโครงการนี้เขาบอกว่าเป็นโครงการคุณภาพมันไม่ใช่แค่มีความเพียบพร้อมทางด้านที่พักอาศัยเท่านั้นแต่ยังบอกว่าบรรจงรังสรรค์ทุกรายละเอียดตอบทุกโจทย์ของคนที่วางแผนใช้ชีวิตในระยะยาวพอถึงอายุ50ขึ้นไปถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตที่เขาบอกว่าไร้ทิฏฐิรูปแบบโครงการที่เขารับรองว่าแตกต่างไม่เคยมีที่ไหนทำได้ครบวงจรขณะนี้แล้วก็ยังพร้อมด้วยคนที่วางใจดูแล The Aspen Tree ให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการใช้ชีวิตในระยะยาวไปตลอดชีวิตเลยอย่างนี้มีจริงหรือเปล่าครับต้องถามคนที่เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาเป็นหนึ่งในกำลังระดมความคิดนานาชาติเข้ามาร่วมสร้างโครงการ The Aspen Tree ใน Forestias นี่เลยครับผมชวนคนที่เป็นหัวหน้าโครงการนี้มิสไฮจูนพาร์คครับหรือเรียกสั้นๆว่าคุณจูนนะครับสวัสดีจูน Can I call you just June? Yeah, please. Okay. You are the head of the project Aspen Tree of Forestias. I've seen a few descriptions of the project and I'm very impressed by the concept, which I think is one of its kind, at least in the region, in Asia, that you get lifetime care and healthy living in a concept that promotes intergenerational living as well. Can you tell me? Yeah. Can you tell me how you first of all you got involved in this project, June? You mean how I am involved in this project? Yeah, you yourself personally. I personally, actually, I think it's about 5 years ago. Yes. Kumbi actually, they invited me for this project by herself. I see. So that's how I got involved in this project. I met her in Korea when I worked in Samsung. And then, ever since we met each other, we communicate, each other. And then, one time she contacted me to invite me for this project. So Yes. Kun B must have seen some of your work and impressed by your work, right? What sort of relationship, what sort of experience did you have with Kun B before you agreed to? Actually, Kumbi was the one of biggest the guest for the Samsung the construction at that time. I see. And then she's very innovative person, and then she really interested in seeing something very new and innovative things. And then she visited Samsung the projects, and then at that time I was the one who introduced the all new concept to her. So that's how we engaged each other. Samsung project in Thailand, right? No, in Korea. In Korea. I see. ครับผมถามคุณจูนว่ามาเกี่ยวข้องกับโครงการ Forestias ได้อย่างไรเธอบอกว่าคุณบีเจ้าของโครงการเนี่ย
ชวนเธอมาเมื่อสัก5 ปีก่อนเพราะว่ารู้จักการผ่านโครงการการก่อสร้างของซัมซุงในเกาหลีนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่คงจะมีอะไรหลายอย่างที่สร้างความประทับใจจนกระทั่งว่าคุณบีน่าจะนำมาสู่โครงการ Forestias ที่นี่ What were you doing at Samsung at the time? I lost your sound. What Can you say it one more time? Yeah. What was your role at the Samsung? I was the project development, the design director at the time. I see. คุณจูนบอกว่าตอนนั้นเป็นผู้หัวหน้าทางฝ่ายออกแบบของการก่อสร้างของ Samsung ในรูปแบบต่างๆ What particular construction projects in Samsung that involve you in this special design? Actually, the most of the project I worked in Samsung is the residential project. But I personally involved in the many international projects in China, Russia, India. The some of the countries. I'm involved in many of the international projects. คุณจูนนี่คือหัวหน้าฝ่ายออกแบบของโครงการที่อยู่อาศัยของ Samsung และเป็นโครงการที่มีอยู่หลายๆประเทศที่ซัมซุงไปปักหลักปักฐานแล้วก็สร้างโครงการขึ้นมาได้ But the Forestias, the Aspen 3 project was nothing like what you had done before, right? I think in terms of the senior living concept, it's different from what I used to do. But in general, the project development.I don't see much difference, but I would say Aspen Tree is very unique in terms of the many software type of the component, but in terms of the basic things, I mean, I would say it's very similar. บอกว่าโครงการตอนที่เธอทำอยู่ซัมซุงเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขของผู้อาวุโสผู้สูงอายุแล้วก็มีรูปแบบต่างๆนานาพอได้รับชวนให้มาอยู่กับโครงการ Forestias ซึ่งเกี่ยวข้องกับแนวคิดเดียวกันเนี่ยเธอก็เลยคิดว่าน่าสนใจมาก So the Aspen Tree project in which you describe it as a community for healthy living and lifetime care what exactly is it? How can you describe it?I think the community with the healthy living and lifetime care is our core concept. It's about the community, with the facility meeting the seniors' needs, and also activity programs to support the seniors' wellness, and also healthcare program to take care of the seniors' health, and then financial tools to support the medical expenses. So once you move into the community, you live happy and healthy life with no worry for the rest of your life. That's the core concept. แนวคิดหลักเลยนะครับของโครงการ Aspen Tree เนี่ยก็คือการให้ผู้สูงอายุมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมีสุขภาพที่ดีและเรื่องของการเงินการทองก็มีความมั่นคงเรียกว่ามีชีวิตครบทุกมิติให้อยู่ภายใต้โครงการเดียวกัน Why Aspen Tree? Why do you call it Aspen Tree?Aspen Tree name is coming from Kumbi's vision actually. Kumbi actually chose the brand name. Let me tell you this, the speaking of lifetime care, it started from the Kumbi's vision. And then it is my understanding Kumbi has been thinking about, the senior care business for a long time. Yes.And then she also saw, some of pain point in the industry, such as poor quality of facility, and then the care service lacking of the standard, and also, the seniors isolated from the society, and also, the one residence.that person has no financial capability to afford the rental fee or membership fee whatsoever. That person easily, the kicked out of the community. So when she invited the team to develop this project, she clearly delivered the message to us.
please develop the project to overcome this kind of pain points. And then that's how we started to come up with the lifetime care the project. And then the team has been working together and then come up with a program to deliver the lifetime care concept in the business frame, such as a lifetime result. So once they move in, they don't need to move out. I mean, they can live until they want. Okay, and also we incorporated, some of the financial tool. The medical expenses are such the big burden for the seniors, right? That's right. So we incorporated, the healthcare insurance into our program. So those kind of things we, made. I mean, in this, the lifetime care, the service. คุณจูนอธิบายได้ชัดเจนมากนะครับว่าคุณบีเนี่ยเจ้าของโครงการเนี่ยบอกเลยว่าได้คิดถึงเรื่องนี้ตลอดว่าผู้สูงวัยเนี่ยมีชีวิตที่อยู่อย่างมีความสุขมีความมั่นคงสบายใจได้อย่างไรมี pain points คือมีจุดอ่อนหลายอย่างในสังคมหลายๆประเทศสำหรับผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องสุขภาพเรื่องมีการประกันว่าชีวิตในวัยนั้นเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้อย่างไม่ต้องกังวลถึงเรื่องเงินทองหรือเรื่องความผูกพันกับครอบครัวอีกประการหนึ่งก็คือถ้าเป็นสภาพที่ผ่านมาในหลายๆสังคมเนี่ยก็จะอยู่อย่างค่อนข้างโดดเดี่ยวแปลว่าไม่มีความอบอุ่นครอบครัวก็จะทิ้งปล่อยไปหรืออาจจะไปอยู่จุดที่ต้องอยู่อย่างเดียวดายพอสมควรดังนั้นแนวคิดของ Aspen Tree ก็คือทำอย่างไรจึงจะแก้ pain point หรือว่าจุดอ่อนจุดเจ็บปวดจุดที่ต้องแก้ไขเหล่านี้ก็จึงมอบโจทย์นี้ให้กับทีมของคุณจูนว่าทำยังไงถึงจะออกแบบให้ Forestias เนี่ยมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัยอยู่กับคนรุ่นต่างๆได้ด้วยมีความสุขมีความสบายใจมีความอบอุ่นด้วยมีความมั่นคงด้วยผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายแต่เป็นโจทย์ที่สำคัญถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยก็จะนำไปสู่ความโดดเด่นของโครงการที่อยู่อาศัยกลางเมืองที่มีธรรมชาติเป็นเพื่อนและก็ยังมีคนรุ่นต่างๆอยู่ร่วมกันได้ so that is a big challenge of making it reality yes right so how is it if you compare to other markets other countries how is Aspen Tree going to be different from the others Actually, you see the many senior living or senior care project in the market nowadays. And then the aging population is the big trend at the moment. Yes. And then I'm sure every project has their own unique concept and also, the strengths. But for the Aspen Tree, I would like to start with the location. Okay. The Aspen Tree is located in the Forestias, which is a multi-generational community, and also with the nature, the forest. Okay. Let me translate here. It's important. ผมถามว่ามีความต่างยังไง Aspen Tree ของ Forestias กับตลาดอื่นๆประเทศอื่นๆคุณจูนบอกว่าส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยของผู้สูงวัยเนี่ยก็จะมีอะไรคล้ายกันแต่ของ Forestias เนี่ย Aspen Tree เนี่ยจุดเด่นข้อแรกคือ location คือที่ตั้งซึ่งอยู่ใน Forestias และแน่นอนอยู่ในธรรมชาติอยู่กลางป่าและอยู่กับคนรุ่นอื่นๆร่วมกันด้วย Okay first location and the fact that it is part of the intergenerational living Yes Okay And also, our residents are part of the community and they never going to be isolated. Social interaction, we can say so. Yes. And also, they're just right next to the nature, the forest. And, we understand the benefit of the forest. So residents, can enjoy the community life and also nature all together. That's one of, the point, I was
focus on the different the which make the Aspen tree different from the other the development ครับความแตกต่างก็คือว่ามีความหลากหลายอยู่กันหลายเจเนอเรชันอยู่ด้วยกันและก็แน่นอนนะครับว่ามีคุณภาพของบริการนั้นมีสูงมาก But when we talk about senior people I understand that you don't limit it to people over 60 even if you are say 50 years up you can be part of that project of this project right Yeah, I think our community is open to 50 plus. So if they are interested in our community and then live the healthy living, they can move in. That's a 50 plus. 50 plus นะฮะ yeah. ที่เน้นคือไม่ใช่เฉพาะผู้สูงวัยในความหมายที่ว่าอายุ60เท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายก็คือสำหรับคนที่อายุ50ขึ้นที่สนใจจะวางแผนชีวิตระยะยาวก็คือคนที่เหมาะที่จะสนใจโครงการ Aspen Tree ครับ so location environment and also the another concept I like to share with you is aging in place concept we implemented in the project many researchers are saying that seniors they want to live in the environment they used to live They don't want to move around because of their physical or mental changes. They don't want to move somewhere they don't know. They don't feel comfortable. So to make that happen, we really love this concept. So we designed our facility to to accommodate their needs. So it's highly flexible. So our facility, it's the flexible, adaptable enough. So our residents' physical and the mental the changes to accommodate the physical and mental changes. So they don't need to move around because of the medical and their physical and the mental changes. ครับก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือการออกแบบที่ให้คล่องตัวยืดหยุ่นเพราะว่าผู้สูงวัยหรือคนที่ต้องการที่จะใช้ชีวิตตั้งแต่50ขึ้นไปเนี่ยในลักษณะที่คุ้นเคยเพราะว่าจะมีอุปสรรคเรื่องร่างกายก็ดีสภาพจิตใจก็ดีดังนั้นอาจจะไม่อยากจะอยู่ในบรรยากาศที่ตัวเองไม่คุ้นเคยการออกแบบคุณจูนบอกว่าก็ปรับให้คล่องตัวมีความยืดหยุ่นให้สอดคล้องกับวิธีคิดสภาพจิตใจสภาพร่างกายของคนที่อยู่ในโครงการ Aspen Tree ของ Forestias นี้ด้วยครับYeah, that means what? There will be activities that will be suitable for people of all kinds of physical, mental conditions. Yes, and also for the active living part. They can live until they want. Until the time they need the 24 hours, 7 days full-time care. They can stay there because we can adjust and the facility for their the physical mental needs. But even though for the high care, when they move to the full-time care facility, that high care actually located in our community. So it's just they move in the same community they used to live. So it's not a big change for them. That's the whole concept: holistic care with the seamless care. Yes, ตรงนี้น่าสนใจ And also the services. We provide all kinds of service to meet their requirement, their needs. So we call it the holistic the care services. ครับน่าสนใจคำนี้ครับ active living active living แปลว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีอายุ50ขึ้นแล้วแต่คุณยังต้องการที่จะมีชีวิตปกติยัง active ได้คือไม่ใช่ว่าพออายุ50ขึ้นแล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบซึมๆแบบคนแก่ไม่ใช่คุณยังสามารถที่จะ enjoy ชีวิตด้วยการทำกิจกรรมที่เหมาะกับความต้องการของคุณไม่ว่าจะเป็นทางสภาพสรีระร่างกายหรือว่าสภาพจิตใจก็ตามก่อนจะถึงอีกจุดหนึ่งจาก active living
part care แล้วเนี่ยอาจจะมี full time care หมายถึงจุดที่ต้องการให้คนดูแล24ชั่วโมงอาทิตย์ละ7วันก็มีส่วนนั้นที่มารองรับต่อแต่ขณะเดียวกันก็อยู่ในชุมชนเดียวกันนะครับหมายความว่าไม่ได้ย้ายไปแยกไปอยู่ส่วนหนึ่งที่เริ่มจะอยู่ห่างไกลจากคนอื่นละส่วนที่จาก active living มาสู่ full time care เนี่ยก็ยังเป็นบรรยากาศที่มีความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ผูกพันกับคนอื่นๆในครอบครัวหรือคนอื่นที่อยู่ในชุมชนเดียวกันก็ยังเป็น community ยังเป็นชุมชนเดียวกันเขาใช้คำว่า holistic แล้วก็ seamless แปลว่ามันสมบูรณ์แบบมันครบทุกมิติแล้วมันก็ seamless ก็แปลว่าไร้รอยตะเข็บหมายความว่าคุณไม่รู้สึกว่าคุณพอถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่า full time care แล้วเนี่ยคุณก็ถูกแยกตัวออกไปอยู่อีกคนละโลกเลยไม่ใช่ครับมันจะค่อยๆปรับตัวจาก active มาเป็นนิ่งหน่อยสงบหน่อยแต่ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมายเพราะว่าสังคมยังถือว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งฉะนั้นถ้าอยู่กันหลายๆ generation ด้วยกันเนี่ยก็จะไม่มีวันเหงาหรือมีความรู้สึกว่าเขาแยกเราออกไปเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วนี่ครับ so it's not a retirement home as such right Say it again. so it's not a retirement home you don't retire right No. Actually, the retirement home is, the how it depends on how you define. Yeah. They can live, the environment. I mean, different from, that retirement things, Yeah. And also the service we're providing is, we provide, the hospitality service. I mean, such as, the cleaning and the F&B and then, the concierge service. And also we provide the lifelong activity to enhance their health and wellness. And also we provide health and, the medical care support and 24/7, the emergency response. That's the service we are providing. So for me, I mean, this location and also the aging in place concept and holistic care service, those are the main component differentiating Aspen Tree from the other, the projects in the market. ครับคือคำว่า retirement ที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าทั่วไปในต่างประเทศก็จะมีคำว่า retirement home ก็คือเป็นบ้านสำหรับเกษียณเราก็เห็นภาพเลยว่าแยกออกมาละเกษียณละใครก็เป็นบ้านคนชราละซึ่งไม่ใช่เลยตรงกันข้ามเพราะว่าคำว่า Aspen Tree เนี่ยเขามองว่าเขาต้องการให้คนสูงวัยนั้นยังมีชีวิตที่คึกคักได้ถ้าต้องการขณะเดียวกันถ้าหากต้องการชีวิตอีกแบบหนึ่งที่สงบหน่อย slow life หน่อยก็สามารถทำได้ฉะนั้นไม่ใช่คำว่า retirement ไม่ใช่คำว่าเกษียณในความหมายดั้งเดิมที่เรารู้จักดังนั้นจุดเด่นคุณจูนก็สรุปว่าเรื่องของ location เรื่องของบรรยากาศที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เป็นป่าก็ยังมีบริการที่เรียกว่า aging in place ก็ดี active living ก็ดีรวมไปถึงมี rapid response คือเวลามีอะไรที่ต้องดูแลฉับพลันไม่สบายป่วยต้องการมีบริการทันทีเนี่ยก็มีครบถ้วนและไม่ว่าจะเป็นเรื่องซักเสื้อผ้าเรื่องเครื่องดื่มอาหารการกินทุกอย่างเนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาดูแลด้านเหล่านี้ซึ่งน่าสนใจเพราะว่ามันทำให้เห็นว่าการใช้ชีวิตหลังเราทำงานแอคทีฟแล้วเราต้องการใช้ชีวิตทั้งมีบาลานซ์ระหว่างงานและชีวิตในไม่ถึงกับบั้นปลายแต่เริ่มที่จะต้องการอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็มีทั้งบริการทั้งมีมืออาชีพที่มาดูแลด้านนี้ค่อนข้างที่จะครบทุกด้านจริงๆครับสนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตามสุทธิชัยพอดแคสต์ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android สุทธิชัยพอดแคสต์ anywhere anytime any device